Una de las 7 maravillas del mundo que puedes explorar al venir a este lugar no tiene rival. Es un lugar de ensueño para que vengas a explorar la naturaleza, el paisaje, los miradores. No puedes faltar un buen recorrido. Y sobre todo, que es conocido por tener uno de los cañones más grandes del mundo. El Parque Nacional del Gran Cañón en Arizona. Es uno de los parques nacionales más visitados de los Estados Unidos. Tienen excursiones, transportes, miradores y actividades para toda la familia. Y también puedes agarrar un tour en helicóptero que dura aproximadamente unos 45 minutos y puedes disfrutar de vistas inigualables.